Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит уонна биэрии саха телевидениетыгар саҕаланар баргытын уруйдуубут айхаллыыбыт аата үчү астык сааскы киэһэҕэ. Дьэ, оттон саас кэллэ даҕаны киһи тугу гынарый? Киһи биллэн турар таһырдьа талаһар, үөрэр-көтөр, салгыҥҥа диэл бахта бириэмэтин атаарар хаҥкылыыр хайыһардыыр уопсайынан наада оннук киһи олоҕор тоҕо тойдахына хамсаныы олох төрдө диэн диэн этээччилэр дии. Атын пулаады бачча кырыа кыһыҥҥа тымныы кыһыҥҥа олорон олорон бараҥҥыт билигин бар олох кыратык сааскы тиэһэ буолуохтааххыт таһдьыттан киириэххитин баҕарбат буолуохтааххыт. Бүгүн биһиэхэ эмиэ студиябытыгар сааскы хоҕус биэрии буолуоҕа. Уонна ырыа-тойук баар буолуо. Билэн турар. Саас кыһын дьарыктанар олох олоххо көхтөөх дьоннор баар буолуохтара. Онон биһини кытта бу биир чаас иһигэр бииргэ буолун. Биллэн турар биһи эһиэхэ илии тутуурдаах кэлэн турабыт. Маныхаттан сүрдээх үчүгэй бириистэри биир көрөөччүбүт ылыан сөп. Хайдах телеграм-ханаалга киириэххитин наада буолар уонна телеграм-ханаалыгар ол онно суруттарын, онтон хоруйдаргытын манна хоруйун диэн балаһа бар, онно ыытаарыҥ. Ыйытыыны биһи була хаһан биэрэбитий? Билигин этэбин, хэ? Билигин этэҕин. Аха. Саха сиригэр аан дойдуга биир эрэ биир минерал хостонор баар, хэп. Ол сир ханна баарый? Ханна хостонорый бу минерал? Дьэрем. Он иккис ыйытыы. Тимофей Сметанин Күөрэгэй диэн остуоруйатыгар хас кутуйах баарый? Уонна саамай кыра, кыра кутуйах ким диэн ааттааҕый? Үһүс ыйытыы Snow Voice диэн билэҕэ билэҕин? Билэбин. Сүрэхпиттэн, сүрэхпиттэн көттүн. Кинилэр Чөбәрі. бастакы бөлөҕө хаһан ханнык күҥҥэ, ханнык ыйга үөскээбитэй? Ол та Snow Voice бөлөх хаһан төрүттэммитэй диэн да ыйын уонна хылын этиэхтэр наада да. Сөп, барытын телеграм-каналга биһиэхэ ыытын QR-код билин тахсыаҕа күөх экраҥҥа уонна хоруйдааҥ. Бу үс ыйытыыга хөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт тугуларый? Стокгольм диэн маханы билэҕин? Билэбин. Барытын билэбин мин. Самый үчүгэй маҕаһыын. Самый үчүгэй маҕаһыын. Барыта баар. Бэлэххэ, туһахха, дьиэҕэ-уокка наадалаах. Ол маҕаһыынтан икки сертификаты ылар кыайбыт киһи. Ону тэҥэ кини Snow Voice-тар концертары сылдьаллар. Вау! Үбүлүөйдээх концерт. Ол онно икки билети сиэн ылар. Онон кытааттыбыт өрөөбүт чөрөөбүт ыйытабыт билбэт буллахпытына доҕотторбутуттан аймахтарбытыттан куйар ситимиттэн диэххэ Диэби курдук аха сөп. Уонна билигин биһиги бастакы ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Сандал саас диэтибит дии. Сандал саас диэтибит. Бары салгыҥҥа дьулуһабыт, хаҥкылыыбыт. Дии бүгүн хаҥкылырга үөрэниэхпит. Маннык диэн эбит дьылыс. Опсайынан дьон бар диһэп. Маны хаҥкылы сылдьар киһини көрдөххүнэ, ахан хеңинти таалайга, теплайга, ахан хең көрөҕүн, ой, наһаа куртуйдар, индихан игин ди. Онна мен хаһан даҕаны мен кырһаджаммын хатаан хаҥкылаабатаҕым, ол иһин кинилэри кытта хатаан жаппын дихан игин бытта миэхэ ми оннук этэ. Онтон мин бу дьону кытта билсибитим, онтукайдарым Олох даҕаны билин бэйэлэрин историяларын кэпсиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ хатаан хаҥкылаабат буоллаххытына кинилэр холобурдарыгар хайаангыт холобурдарын холобурдарын ылаҥҥыт хаҥкыһыт буолуоххутун Оннук. Семен Иванов, Дарья Скрябина, Кыдана Птицына ыалдьыттар. Үтүө киһэннэн! Үтүө киһэннэн! Интириэһинэй дии. Тоҕо интириэһинэй? Эһиги аан бастакы ыйытыыбыт маннык буоллун. Хаһан хаҥкылаан саҕалаабыккытый? Даша хаһан саҕалаабыккын? Вообще фигурнай хаҥкылааһын диэни мен олох кыра эрдэхпиттэн, оскуола киирэ эрдэхпиттэн наһаа үлүһүйэн көрөр этим. Көрөр этин, көрөр этим, да, но оскуола киирэн баран уже подросток эрдэхпитинэ протоколга киирэн обычный хаҥкыннан хаҥкылыыр этибит. Уолаттары кытта ну соһоллор буоллахпыт Мэниктээһин курдук. Мэниктээһин курдук, аха, просто маннык на скорость диэбит курдук. Онтон кэнники сааһыран баран диэбит курдук. Хас саастар эттэбит? Ну, 50 плюс хаҕалаабытым. Вай, көрөн бэһин саҕалаабытым. Уже арый ну, үлэбэр специалист эрэ буолан бараммын бэйэм арый свободный буллам диye ол иһин бэйэм от души сөбүлүүр вид спорта буоламмын онно хаҥкы атыылаһаммын бастаан спортмастертан боростуой китайскай хаҥкы атыыласпытым маҕан онтугабынан таһырдьа эти таалайга тахсар этибит. Үлэбитинэн лжи-центрга олорор буоламмыт, эбиэккэ коллегаларбытын кытта тахсан хатааһылар этибит. Ону дуһуй баҕалаҕын оннук таххаҥҥын. Онтон саҕаламмыта. Онтон пандемия кэнниттэн Эллэй Боотурга бара сылдьыбытым. Оказывается, мин курдук саастаах дьоннор хаҥкылыыллар эбит диэммин. Онно элбэх киһи бар. Да, онно элбэх баай. Онно билсиспитим Семеннааҕы кытта. Аты Семен жахаан кэлбиккин очоҕо. Мин хаҥкыга бастаан мин артистым балет үҥкүлээбитим театр танца. Өһөп, олиһин буолла мин Сергей Зверев Кыыл Уола диэн театрга. Ол кэнтэн... Культура туйгуна, Семен. Уонна заслуженный. Заслуженный артист. Да. Онтон буоллаҕына, мин ити кэнниттэн пенсия тахсан бараммын, таах олорон хаалбытым. Да, тугу да гыммаппын, тугу да тохтаабаппын биирдэ Эллэй Боотурга так просто, били хоккеистар туохтарын хаҥкыларын кэтэн бараммын кэлбитим. Уонна тутуһан бараммын сылдьыбытым онно. Бордюртан тутуһан Бордюртан баран сылдьабын. Наһаам сыырабын оҕолор наһаа үчүгэй хаҥкылыыллар. Ой, кинилэр курдук хаҥкылаабыт киһи. Уонна барабын. Ырыттын оннук. Икки сыл быһа ырыттым оннук. Самоучкаҕын оччоҕуна. Да. Билигин кини олох туох муус ортотугар сылдьар. Көрөөччүбүн эн били кылгас стористаргын көрөбүн хөп хардана. Ол үчү байтык жарык. Ол со икки жылы быһа оннук сылдьыбыт сылдьан этэдээн оннук хатаан бордюрга. Онно эмиэ тулуур, дьулуур. Онтон миэхэ буолла Лариса диэн тетя этте. Эн үчүгэй хаҥкын атыылас, оччоҕо мин үөрэтиэҕим диэтэ. Ол иһин был диэбитигэр мин Санкт-Петербурга кэргэним барбыта. Ол барбытыгар заказтаатаҕым дии. Мин давай атыылас диэн. Ону кини ол кэлэригэр атыылаһан кэлбитэ фигурный ката фигурный хаҥкыны Джексоны ната икки пенсиябын Атын хэп, атын хэбир жер көрүнү күтеххин. Да, ол билит профессиональный хаҥкы үчүгэй, устойчивый сылдьар. Онно Джексон ол иһин биле Джексоны кэтэн бараммын Джексон курдук Ол кэнтэн всего көтөн хаалбыт. Бэм позан лагын бэң Хаҥкы тугу биэрэр эйиэхэ? Ой, маннык свободу даю. Да, Ощущение свободы, он на чувство... Ощущение полета. Да. Да, и чувство радости бар. Тохто курдук болан хаалар да. Муус эн. Бартнум нахаган. Ата киһи баҕата бар, имэ хаҥкылыр буоллахпына икки түндөрө көтүө, бу кии түндөрө көтүө диэн Оһону бэйэҕэр маннык сфокусируйся гыннахына именно бэйэҥ хаҥкылыыргар атыттарга вообще наадыйбаккын. Онно спокойно сылдьаҕын. Онтон атын дьону туора көрөн киирэн бардын Аны даҕаны туран аралдьыйаҕын. маннык ти мэлдьи атаҕын таҥаһа то бу хаҥкын ди ыга тутар буолуктаах ти. Да. Барыларгар да оннук да? Да, да, да. Да, эне буланы биһиги баайабыт бу өттүн онтон аадьу свободный. Наар оччоҕуна били ыга тутаһыдьар дии. Онтон онта шоколадка диэкиттэн биир тарбах киириэхтээх. Олаата биһиги маннык фонт билет шоколадка. Разнашивайдыр ынырык ыарахан. Мен икки сезон курдук разнашивайдаабытын холобура. Кыдаана Антон? Мин буллаҕына 2018 сыллаах Олимпиада көрбүтүм. Кореяҕа буолбут. Онно буллаҕына ол кэннэ биир сылы быһа көрбүтүм. Ол Олимпиада кэннэ уонна бэйэм таххан хаҥкылырга үөрэниэхпин Ол иннинэ хатаабаккын? Ол иннинэ хатаабаппын. Аха бэйэм таххаммын хаҥкылырга үөрэниэхпин наада эбит диэн тоха кэлбитим. Онно 2019 сыллаахха бу Элейтэн массовайга бэйэм эмиэ по выходным сылдьан хаҕалаабытым. Онон оннук сылдьан бу Дашалаах Семены кытта билсибитим, онтон булаанна Дашалаах Семен миигин үөрэтэн хаҕалаабыттара. Көрдөрөллөр, баһаараллар ытан үтүктэр этим. Эбитэ то хайдах хаҥкылыларын көрөбүт да. Көрүөххэ. Бу олох туохха олох хатаан хаҥкыга турбат да дьоннор кэлэн бараннар хаҥкыга тиийбиттэр, бэбэлэрин кытта билсибиттэр, көрдөбүттэр, онно хайдах хаҥкылыылларын. Бу Даша сылдьарда. Да, да. Даша. Хады бұны бейін сағығыр ханкыға тұрбы киһи курдук бәйте олох көңүллүк. Бәйте фигурное катание. Фигурное катание курдук те. Бәле хан жолланууну она тугуларын бу. Дохуйуну. Бу. Искинка. Хаан даҕаны хойут буолбатах диэн дии. Онно буллаҕына туох дии хаҥкыга буллаҕын туспа эйгэ баар дии. Туспа олох туох эрэ наһаа үчүгэй халгын. Онно тиийдэххинэ хас биирдии киһиэхэ туох диэн суох. Саас диэн хоп. Бары биир тэҥнээххин, бары биир интэриэстээх буолаҥҥын олох. Паспорга суруллубут сааскын умнан кэһэн. Эдэр А то охтон түһэҕит туһин биир Охту диэн, конечно, Без, без этого никак. Кыргыбайды охтоххун надо. Ата кыргыбайды. Эн бу наачы растяжкалааххын ди көддөрү кара шпагат олорогун да? Мен олором нирэмэн. Ой, там любэй барар. Ата инник киһи олох тох ти биллэ турар. Онтон киһи бэйэтин растягивайды диэхтах манна буданы көрүҥҥэ тоһдьудахан төһөнөн растягивайдынаҕын охторгор эмиэ көмөлөһөр онтуҥ да уна кырыһабайдык көстөр киниэхэ хаһан баҕарар эн туттарын хаптарын уна били көтө сылдьар буллаан дибат да Физическая форма эмиэ олус наадалаах, потому что холобура хаҥкылыыргар син биир сила наада буолу күүс наада. Ол иһин бэйэҕин үчүгэйдик физическая формаҕын көрүнэ сылдьыахтааххын. Ну, точно не повредит диэби курдук. Отон мин холобура чэ бардым. Онньон диэн хатаабат үбүн сөп. Тиийэн бараммын охтуом диэн куттанар буллаҕым дии. Ол ону эн ку хайатын куту тута туһаджабын. Аны хайдах киһи хайыырый? Мин Охтор була туохпун куттанарбын перебаривайдаах. Хакыдаана. Наһаа куттанар этим хап оҕолон тоҕус сыллаахха хаҥкылы тахан бараммын. Ону улаана бэйэбин охтор диэн куттал оһох диэмин маннык хайаабытым. Мууска баран иһэммин хоройон охтор этим. Вай! Спокойно били хааман иһэҕин, хаҥкылаан иһэҕин уонна охтоҕун специально. И тем самым били бэйэҕэр охтор киһи куттала оһох диэн хайыгын өйдөбүл кэлэр. Дьиҥинэн оннук буолуохтаах буолуо. Ол кэнниттэн ха уже маннык страҕым кычаабыта онно үөрэнэн хаҕалаабытым прогресс түргэнник барбыта диэн курдук. Отон бу хаҥкылаан хаҕалаабытын кэнтэн тохролор идэ да эн олоххор били туспа интэриэстээх, туспа дьарыктаах буолан хааллаҕын дии. Баҕар өрөбүллэри кэтэһэр буолбутун булуо, сааһы Мин кэтэһэр буоллаҕына буолбутун булуо. балтараа сыл курдук буолла, вот с ноября 24 года именно в группе для любителей взрослых фигурного катания сылдьабын. Онно сылдьан хаҕалаабыппын кэннэ уже маннык просто бэйэбэр хаҥкылааһын курдук буолбакка сыдьарык курдук буолбута. Ол иһин билигин былаана организмым үөрэнэн хаалбыт, онно хас выходной аайы, хас неделя аайы уже били ол туохун дьарыккын кэтэһэр күүтэр. Наһаа үчүгэй. Тугу эрэ Меник тиигин манна хэп. Меник Меник тиигин. Самый главное вот это меник. Ото олох коннук Да, булаа. да. Киһи ханар Уон диэн уонна үөрэх. хаһан меник тиэри гынаҕыный хэпте. Биирдэрэ кэлэн бараҥҥын. Кып-кырдык бэнтээмэн бүтэн хаалаарынан. Да. Наһаа үчүгэй иһиттибит. Күндү көрөөччүлэрбит онон эһиги бачча саас мээнэ дьиэҕитигэр олоруман таххан хаҥкылаан аны атар биһи куораппытыгар хаҥкылыыр сир олус элбэх онно олох доступнай диэх хоһоппулаа бараҕын ылаҕын онно хаҥкылыыгын онно бэҕин хашидыханнаҕын Махтал ыалдьыттарбытыгар кэлэн кэпсээбиккитигэр, онтон биһи куйукка барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт, ыраатымаҥ. Бириистээхпит көрөччүлэрбитигэр дии. Аны көрдөрүөххэйиҥ, бастаан тылын тугу биэрэбитий хэп, иккиһинэн былаана туох ыйытыга хоруйдуохтаахпытый биһиги. Аны хардаана сүрдээх сүдүк аһиэхэ ааҕан иһитиннэриэ. Чэрэн. Саха һиригэр биир саха һиригэр эрэ хостонор биир минерал баар хэп аан дойдуга. Ол сир ханна баарый диэн саха һиригэр. Ханнык улууска, ханнык өрүс аттыгар, олох үчүгэйдик толору эппиэттиэхтээх бардыгар. Бу үс эрэ ыйытыыга бардыгар эппиэттээбит киһиэхэ биистэрэ бартын биэрэбит һэ. Тимофей Сметанин Көрөгөй диэн остуоруйатыгар хас кутуйах баарты уонна саамай кыра кутуйаҕы, балыс кутуйаҕы ким диэн ааттыыллар тэ. Онно Snow Boys диэн үчүгэй бөлөх баар саха сиригэр. Кинилэр бастакы бөлөхтөрө аан бастаан хаһан төрүттэммитэй? Бу маны барытын сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт Стокгольмтан сертификат ылыаҕа. Стокгольмҥа билигин акция буола турар эбит сөп. Мебельгэ биэһин бырыһыаҥҥа диэри олоппостору 1000 холкуобайтан хаалаан атылаһыахха сөп. Өссө биир холкуобайга босхо тиэрдэн биэрэллэр дьиэ диэри. Өссө Намҥа, Горнайга эми биир эрэ холкуобайга тиэрдэн Ити бар дии. Аха, аадырыстара Окружная. Окружной суол хэтте уонахас аа нүөмэрдээх Стокгольм маҕыҥҥа тиийиҥ. Оны иһит этэ наада тоҕо диэтэргин бу өрөбүллэргэ бу акциялар үлэлииллэр. Аха, Намҥа, Хаҥаласка, Горнайга. Хаҥа мебель киһи ылыан баҕарар бытта саас дии. Наада. Атын мебелениэхин баҕараҕын, атын хадar тугур олордохын баҕараҕын быта дьиэҕэр. Сөп. Уонна өссө Snow Voice бөлөх концергер икки билети биһиги бэлэх унабыт. Бу Стокгольмы эбииди. Стокгольмы по бес сертификат икки бар, өссө концертка ме икки. Мураттан концерттыр буруйдаахтар бу кэлэн олороллор биһиэхэ үөрэ көтө көрсөбүт. Михаил Кышкин, Эрхан Попов, Андрей Говоров. Үтүө киэһэннэн Айсен Иванов, Егор Сивцев, Айтал Попов. Оҕурун. Уу, наһаа зря шоҕолор. Кэдэһэн олордуу. Аа, кэдэһэн олордубут. Угуйук истэҥҥит да. Туох хонун? Сүүрүү көтүү sold out диэн истибитим да. Онон наһаа элбэх киһи көрдөһөн триумфка көстүгүт. Иккис концерт. Эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Баран эмиэ эмиэ кытсыга кытсыга өссө биир даат өссө биир күн уонна номну хассын дии уже сарсын буолар баччаларга уже ыллаан бүтэн эрэ буолуот бассейн хассын баччаларга диэ Тэһэ кэтэһэҕит концерт угуйуго да Чүдү билэллэби киһи долгуйара өссө күстэхтилэр Эһэ олох көрөбүт ээ бэлэмҥит даҕаны үчүгэй Көрүөххэ бастакы бөлөх буоларар дии Михаил Андрей Эрхан Аха, иккис бөлөх буоларыллар. Көрүн, хаҥалар. Айсын, Егор, Айтал. Аны хайдах хайыгытый бары бииргэ да. Өтөн холбура биир ханаам эх тух диэнтэй сылаас. Санна вы. О, то хайдах ылдыгытый? Концертка Кэлиһини бай, а? Концертка. А, эһи бэҕэт бөлөхпүт. Биһини просто Кыычаны истинэр. Биһи этэн биспэппит. Кэлэн көрөҕүт, оччоҕо биирдэ билэҕит. Махтал. Ол иһин элеме кэлиэххин Отон эһиилана? Эн кэнсиэрдээри кэллин да? Ана минэн. Бу Бангкоктан. Ох, Филиппины бар. Анна олороонда. Квартира албытын. Атта пока хох. Квартиралаах да? Аха. Ону атлан туран кэнсиэр оҥоро кэллэ. Почти. Ону тадиэххэ. Аже детем бу курдук дууһатын ууран кэлбит киһиэхэ кэнсиэргэ баран көрүөххэ Баҕаста рахтан кэлдим. Баҕаста кэлдим. Бите кыфаҕа барыхытнааҕарытын кэнсиэргэ көрөҥ диэбит курдук. Онтон хайдаҕый туох булади дьэ бу хаҥа тохтортон ыйтыххайын бөлөхтөн эһиэхэ маннык курдук сабыс олох суустар буоллахтара дии кинилэр Кинилэри холбуйар дьон буоллаах этэ. Хатара эппиэтинэ сүрдүк киэҥ курдук баар дуу, хайдаҕай? Атаха чахчы били. Бары бэйэлэрэ билин суоллаах истээх дьоно. Хейттердер яхадара уруккулар Кэпсээчэ. Это тох буладе. Бастан туран, конечно, долгую верю бар, то, что биһиме кистэлэҥ буолбатах, оскуола дьон эмиэ истиппит. Оскуола дьон истиппит, кинилэри көрөн эмиэ бу группа кэллэхпит. Кыра дьон подтонцовкалыыр этим. Бары как-то связаны. Мечтайдыр этим да ханарым хана курдук болом инде. Эдер чё байди свештар на рик билеман. А, де? Имидж уларенин. Өссө хочу сноубойстен проект бар тахардана. Мен барым mutta. Мен барым. Мен оны кире атаабытым, аны миин хайабатахтара дии. Ылбатахтара, ха. Аны ани, хо, не. Кире атаабытам кендир үлэлии жуудум, ха. Онно эһик ити сүүмэрдээһинэ ааҥын киирбикке пыты. Күстээх сүүмэрдээһинэ. Мин мин аспыта. Э, эн аспыта. Эһэ булаан поблату. Поблату. Чэрин түлээбиккитий? Кинилэр бастакы сноубойстар хайдах ыллыларын өйдүүбүт, элбэхтэ биһиэхэ кэлэһэдьибыттара. Клиптарын көрөбүт мэлдьи. Эдэ иккис көлөнө сноубойс хайдах ыллыыр эбитий, ырыаларын истиэххэйиҥ. Билигин да? Аха, сибилигин инне микрофонгутун ылын, онна билигин баһалыста көрөшөр. Манна потанцовкалар. Ана хе потанцовка. Ана хе потанцовка. Мин эйигин таптыыбын диэбэппин, ол эрэн сүрэххин ылбыппын билэбин. Итэҕэй, бу дьиҥ таптал буолбатах, хомойума сэкэрим, дьолгун көрсөҥ believe me. Хараххын арыйаҕын, көрөҕүн атыны, онно бар кырдьыгы көрөххүнэн баҕарбаккын. Кини мин дьолум диигин, бэйэҕэр итэҕэйбэккин, олоххун кинитэ суох эн билиммэккин. Hey, хараҥа хоско, соҕотох олорон, туйла саанан эдэр бэлэҕэр эйигин тототон. Hey, истий доҕорум миигин, билэбин мин ырхан билигин, эн таптаа миигин. Уонна ыллаа. Мин эйигин таптыыбын диэбэппин, ол эрэн сүрэххин ылбыппын билэбин. Итэҕэй, бу дьиҥ таптал буолбатах, хомойума сэкэрим, дьолгун көрсөҥ believe me, believe me, believe me. Хомуйар санаан, аны өр хатана Төбөн умуйар алсыдьан, атын сол эн талыма Апта, уота эн сүрэхкэр киирэр Абылан долгута санаҕын умата Бу туман алыбар дисыһын буолбата Бу тотал буолбата Кэрийдүү бэҕин, oh my god Кэрэҕин арыҥын Тыгаҕын сылаһынан нукуйа Бэйэҕэр сырдык соло арыйа Hey, хомойума сигарет Олох устар кэлин Аптаах күүнчэ үүнэ Мин эйигин таптыыбын диэбэппин Олорон сүрэххин ылбыппын билэбин Итэҕэй бу дьиҥ таптал буолбатах Хомойума сэгэрим Мин эйигин таптыыбын диэбэппин Ол эрэн сүрэххин ылбыппын билэбин Итэҕэй бу дьиҥ таптал буолбатах Хомойума сэгэрим Жолбун көрсөн believe me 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 Двойная доза. Икки, это Snow Voice. Два раза. Два раза хитов. Манна студияба толох итиялла. Онтон хубу курдук бир чаһы быһа, аха, балтара чаһы быһа концерт көрдөхө олох. Билэн турар хайдах курдук. Андрей күлэн хэргэхсийдин да? Уу надо. Хадыр биле Snow Voice биле еще бай маннык биле маннык хақалар билин кимнәх келлер битте үс сыл болан барандар концерттары хыжаллар. Астын кымбек. Оны хақалы тоқтар да. Олох билин ха үшүй полноценный номер, олох үнкүлән, ыллан, тойын, үйрен көтөн. Ахтыбыт бит китте тоқпутун. Маннык движениени. О, билин это жесткий репетиционный хажал. Ото бастан үкүлер бите бартан ханан. Өйдөрө бит Химбир кырдык уже тон тайдахпыт тинтен үкүлер үкүлү лап лаппыт уже холбор мен туспеген. Хан сехин үкүлүгүн бу. Андрей олтай лап деп толай. Андрей бир рент харбыды мытты Snow Voice бипитин кемне. Кимге бир ренде бар, хеп. Первый и последний был ахте. Хадыр сүрәм маңара бары, оны битти. А, да. Браво. Ажо, ажо. Ажо. Бата не, бу кенеттен. Кто его знает? Зато маннык болун хепти Snow Voice тен ала бары маны колбахалагат. Алтында. Алтында. Ха, алты. Алтара одақ бұда. Өсі. Әттіс мен. Ағыс. Әттебін ағыс бұт. Ағыс бұт. Э, да? Ярс демегер видео ата тұқылды. Асылка бағыта бар. Эгини табани бар, эгини гиттес Артем барар. Паряжа имал. Э, паряжа ин. Сеп. Дрene бай иди. Ота альбит роуд. Ата хо, анук болун хеп дигени қан. Болун не хапа. Скажи, почему мы нет? Ага, арас барта болун. Концерт кенне. А? Концерт кенне рас болун хаппа. А. Э, кая букта. О, Интриганты да ханара бар. Надо, интересно Ата маны канан улах тәһәрәттә хол бар. Чекараты биле ыйтлах биттен түкәдәр битер кемен хәтәри ти кайын амбастан хомуллан бараңы дә хадда хәтәй Аан маҥнай диэ. Саңар ыгытты бутун өйдүүбү. Ото онно хагалаатах бит тебе Амаңнай сцена үктеммит болар түгэммит саңарыга боллага ди. Бар хан бастан кэлбите. Эрхан чыгып сәттим бен. Қадақ өске өпінің қайыбында. Отон урку хадда битти ол кемтен хадда хәтәй ол. Ото бара билсер дейт, ха бу үйен бастан қайыбыдыр. Олох бара күчө бода хәтәй. А, барын күйттер дейт. Бу оттар спортсменнер, менин күйіппін. Атен күйкүн бары билер этебит. Бу бу Сиволкер да, Сиволкердин күй бар да. Бу кене BTS-тер кытта бир сценага үнкүлән турар да. Э. Ото чынырга Омунан эттин кырдык просто. Ото бир концерт эте, бир тарахын эте, оны бир сцена. За кулисами турдактар ди. Шо шо бодакта. Дида. Меник таханак кихине булан бупут на сновости. Кых. Аха. Ата я хадер еще байтык билет түмүллен маннык үлели жылкыт Москва бар быкыт продюсерге оны хадер ди. Ата я булланы биле кимере барар келер дип куту. Тогонду кете. Биһиэхэ туох булаайа? Биһиэхэ онон көрдөххүнэ араас тугу бардын аасыппыта. Тургутуну бардын аасыппыт диэххэ наада. Хамсы. Пандемия кэмэ араас ыарахаттар, хааччахтар. Ону ол диэбэккэ үллээппит. Москваҕа эмиэ баран баран дьардаахпыт. Баран турардаахпыт аха Давид Матуалын үллээппит, ырыа бэлэмнээбиппит. Ото ол ырыабыт эмиэ бээтин кэмин кэтэһэ диэххэ наада. Кини көрөөччүлэртэ бии бартын манна кэпсээ эспэппит буллаа Концертка, концертка. Киэҥҥит кэпсиэх көрүөххүтүн сөп Кинилэр хайдах ыллыылларын, төһө тупсубуттарын, төһө кэтиттэрин, төһө умнубуттарын эбэтэр өйдөөбүттэрин. Билеттэри ылын, онно тиийэн көрүн. Тиийэн көрөөрүн. А? То билеттер Билеттер тиксериэхпит. Сноубойстар бэйэ сүдэ сүдэ кэлэн бардылар. Билеттери хелбыккыт туйан харданы туһулар угуй биреметигер. Тоҕо Тохтарын сертификаттарын көрөн кэбистим, онно билеттербит ханна бааларын ити туһуластым. Эһиги Аныгы олох, аныгы олох Сардана барыта онлайн, электронно иди кудусеп. Эрээри Стокгольмы этиэххэ наада хэп биэһин бырыһын мебельге скидка буола турар, биир тыһыынча холкуобайтан хагалаан олоппостора талаһыаххытын сөп. Өссө туох баарый? Тиэрдэн биэрэллэр биир эрэ холкуобайга аадырыстара окружной суол 78 А нүөмэрэ өссө эбии бу ыйга Нам, Хаҥалас, Горнай улуустарыгар эмиэ биир эрэ холкуобайга босхо тиэрдэн биэрэллэр эмиэ билэ Өрөбүллэргэ хайыр үлэлиир хэп. Үлэлиир эбит да. Стокгольм диэн киһи барта хөбүлүүр маҕаһыына диһаным бана туох барта бар. Барыстаах маҕаһыыҥҥа тиэҥи татылаһын Стокгольм. Наһаа махтал. Опсанын бу ааспыт нэдиэлэ наһаа интэриэһинэй нэдиэлэ ааста һэ. Холобура, Москваҕа неделя моды диэн буолбут. Неделя высокой моды Высокой моды. Неделя моды. Аха, онно буллаҕына биһиги республикабытыттан биһиги талааннаах олох эдэр дизайнербыт Изабелла Дордосова бэйэтин коллекциятын ону тиэн сүрэхтээтэ көрдөрдө онно улахан биһирэбили ылла. Онно кинилэр бүгүн сарсыарда көтөн кэллилэр, онно биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр. Үтүө киэһэннэн. Үтүө Изабелла, үтүө киэһэннэн Александр. Эһи биһиэхэ ыалдьыттаабыккыт, онно булаҕына мин маны Барыаххыт иннинэ, дии биһи алгыстаабыппыт дии. Ух, ону коллекциябытын бэлэмнии сылдьабыт диэбиттэр. Һэ, ону буллаҕына Изабелла наһаа бэйэтэ маннык Тохтоо, мин сэмэй. кэтэн олорбутум буотахта. А? Мин кэтэн олорбутум... Хадыр олус сэмэй бэйэтэ. Били кэпсии дьыбат мин неделя высокой моды барыахтаахпын. Ини маны биэрии кэлэмэн кэпсиэн эбэтэ ула. Арай көрөбүт киһибит онно сылдьар. Просто олох овация бөҕөтө Москва туохтара, дизайнердара, наһаа үч элбэх Батыһа дьаллар, Батыһа автограф дьаллар. хаарыска бөҕөтө. Осан хайдах асты баһаса кэпсээн, онно туох тэрээһинэй? Московская неделя модаға уже алтыстан кыттан эрэбин. Вот, и вообще, чё байдыкаста в этот раз биһиги при поддержке ЭГЭ коллектив барбыппыт, Ирина Дмитриевна. Вот, и стилистами были Александр Бельдяков. Стилистин хайдах таҥыннарар да, Саша? Отон басасы туран эжибин кыта барбыт икен стилисты бу Изабелла коллекциятын. Стилист диэн мынык туох били холобура дизайнер таҥас тигэрди били коллекциятын чөбалик токуйдаан ыйыманнык барытын таһааран уже ол бар таҥаһы модельлерге кэтэрдэн баран өссө дальше полностью хомуйан атах таҥаһын уларытан батахтарын толкуйдаан Оны эн бартын таһааран кинилэри подиумҥа. Бэлэмнээн дьэ холоро 100 Бэлэмнээн аха. Били мынык Били таҥас дальше таҥас таһынан эрэ буолбакка полностью цельный образ били буоларын гына курдук ол Александр Сирэй хараҕа баттаҕа Биһи образпа хайдаҕай стилист быһыытынан сыанала. Ити футболка асыкпая дии. Мин маатан мой көрө олором. Бу да школа. Өссө кэннигин көрдөрүй. Жолус. Вышивкала. Чүй да. Опсайдан сахалар в ДНК есть такое, что мы били одеваться стильно ден. Ол иһин үчүгэй. Итиата үөхтэ тухайгаата ду. Ити Дашко диэн ырыһыт бар диэдэр ырыһыт. Кине оҥорор. Кине оҥорор. Олус үчүгэй Атын көрөбүт да. Көрүөххэ хайдах ааспытын. Ааспытын дьэ хайдах таһаарбыттары Изабелла оҥорон тигэн таһаарбыт таҥастарын Саша хайдах дизайнынан оҥорон таһаарбытын подиуму көрөбүт. Абытай. Итии буолаарынна. Тый, бу туох та билин биһи хайыахпыт. Ва! Бу туох дии? Модельлерге Модели Pro Models. А, Pro Models. Манна Олох улахан көтө барсыбыттара. Улахан кастинг болбута. Со всей Якутии диэххэ кастиннаабыттара и самый лучший из лучших Москваҕа көтөн барбыттар биһиги Хэтте модели да? Да, Оны бар делегация болан көтөн диибиптан. Олуна. Бүтүн республиканы только дөртийдэххэ Да. Мы единственные были Якутияны представляли. Хас дизайнер кыттыбытай бу тохха? 200. О, элбэх болла. От 10 раз, разных стран. Дойдура хинен болбатах те. Ан дойдутааҕы буолар булаа. Ону хайдах көрүстүлэр хайдах абитидде. Ото манна биллер булаа ди биһиэхэ тинне квартал турда айын буолаа. Иә, манна биллер булаа. Тиэбит олоробут көрөбүт. Жа хагалаатыбыт, бардыбыт хамтыбыт. Ото онно хайдах абитидде тиен келлигит. Организациялара ох, били тох курдук, били Виктория Секрет Fashion Show бар бут. Оборон что бар ол рация, микрофон имя вот. Оннор баки тыынчынан ки бирге бир сомоҕо үлэлии дьалласа масштабтара диибин диэн били хас дизайнер бэйэтин кэнэ барыта маннык олох брендирование барыта отдельно били бэкстейдж диэн барха били подиум кэннигэр онно били биһиги үлэлииргэ маннык площадка утса ону хас дизайнерга биирдии бэйэтигэр маннык будка курдуктар балар ото будка диэн хос хостор ону маннык били аата хуола уонна аан кэннигэр барыта били все наряды олох вообще под охраной инде курдук масштабы очень мощный инде асырда били тиен жестко эрде ону себя суох деген били Москва билен аннык булади а ону били эрдеттен модельлерге командаға бырбытыгар бу асырда агыс часка бар болуп тем барамыт агыс часка хата бары бар болупут олонна тока самый центрга эти манежная площадь бар де олонна манеж ден турар Возле Красной площади. ЦВЗ ден Центральный выставочный зал. Ага, эти Красная площадь аттыгар олох өте охот. А чөйде. Олох бу Москва кинигер эһиги эн бэҕэт бу оҥоһуккутун көрдөрөр республикаҕытын тиийдэххэтти көрдөрө тиийдэххэтти. Кечээн көмүскүү. Кечээн көмүскүү. Ата бүгүн биһи биэрибитигэр эмиэ аҕаллыгыт ди. Онон дьэ биһи уонна биэри көрөөччүлэргэр саха телевизион көрөөччүлэргэр анаан эмиэ көрдөрүөххэйиҥ сүдэ-сүдэ кэпси-кэпси. Бу коллекция весна-лето или лето-зима? Весна. Весна-лето, архитектура цветения. Ага, дьэ, пожалуйста, көрүөххэйиҥ. Маны шөбәті кэпсиэххэ. Бастыкы модели Изабелла кэпсиэрин боло. Студияға рыны берәрин да. Невеста. А это Нюргугун Сибекки. Нонна Шуба. Сахалы. Боотур диэн хаһытта. Били былырын Изабелла эн полностью хапкара манык улахан бай кедит кедит ханнылаах били манык шуба типпитинде. Ол били в коллекции осень, зима диэн этэ. Ото бу весна и лето диэн били ары атын көстүүтэ. Вот ону били тоққа подиумга оны хүрбэ үс модель хаампыта. Ону били градация по цвету бу били болбута хүрбэ үс модель амастан хараттан уонна кыралаан кырдаан кырдаан иһэр уонна бу самый бүтэһик туох маҕан тохтор били нарядтар баалар. Пожалуйста, олорун. Бүгүн эрэ көтөн кэлбит буоламмыт хорох модельдербыт контракт баттыы хаалбыттара ини Чанны көрө болуна. Дом индекка ото били рейс атын атын буолан үксүлэрэ өссө даҕаны Москваҕа. Ото бачча тиийэн бараннар кырдык иччэ тиийэн буоллахтара диэбит аха. Ото эһиэхэ махтал бачча хаҥа көтөн кэлээт даҕаны биһиэхэ кэлбиккитигэр бу моделлары булан аҥаскытын били өтүктээн Хэҥээрэн көрөн ыҥырбыккытыгар махтал диэн болар буоллаҕа сахалар. Онтон туох диэтилэри дэ туохтар киин Ося мандык ыйытыахпын баҕарабын. Бу ча буолар диэх холобура быһа түһэм дьаһадан барыстыгын эбитер тахым анит. О, маннык буолар диэ. Бу туохха аналлааҕый? Отон опциянан мен өйдөөбөппүн. Холобура маннык таҕыстылар көрдүлэр үчүгэй. Бу атыыланар дуу, эбэтэр ким эрэ үтүктэр дуу кэпсээн Атылаһаллар. Это же маннык подиумнай коллекция оҥорооччум Подиум диэн онно көннөрү кэтэргэ атын да? Бу подиумнар. Аха, подиумнайы мен потом атыннык адаптируйдан А более маннык повседневный оҥоробун. Ача мен холбора бу көрдүм, онно бу таҥаһы мин бу хааска тиэхпин бардым, ылабын диэтэхпэ эн атылыгын да? Да, я могу били атыннык оҥорон или по индивидуальным Эн размергынан. Эн размергынан. Субуртан жап. Во, то Изабелла Изабелла осена нахас скромная, хэп. скромный. Показ кэннитен бу хубу модельдер бу таҕаслар олох сразу бир били позиция бар эти маннык лакированный таҥаса олох сразу выхватили он нучча киһитэ ылан сразу атылаһан ылбыта. Онно же олох модельтен устан баран бэйэтэ кетен баран ону Ханнара кини өйдөрдө. Жа Изабелла ону бэйэтэ тиэҕэ атылаабытын. Эбэтэр секретка ону Изабелла ха бу сэмэй диирин кырдьык мин кинини олох туохтук куруук инниктиибин хэп хаан даҕаны били ыйыттаххына даҕаны хайаабат били кэпсээн бартын хаҕастык бу мин инник гынным бу маннык коллекциялаахпын диэн кэпсээбит кини буллаҕына Азия оонньууларын оҕолоро буолбута эбит да ол онно барыларын таҥаннарбыт ити эҕэрдэлиир кыргыттар таҥастарын көрсөр кыргыттар таҥастарын атаарар кыргыттар таҥастарын бу саха сирин культуратын таҥаһынан көрдөрөр кини бартын оҥорбута. Бачча эдэр. Уонна кимиэхэ даҕаны кэпсээбит. Уонна кимиэхэ да кэпсээбит ким да билбэт. А шөйде, ник булуккунады. Мин эме бүйін холбар хар көппүм кимиэхэ да кэпсээбит. Таарбут аҕай Кини бу Молодец, дидде он. Сөп. Наһаа чүй. Били тох показ кэнтен бу Саха сириттен барбыт модельдер биһире показ пытыгар кыттыбакка атын дизайнердарга эмиэ кыттыбыттара. Ол иһин онно били менеджердер эпиттеригэр инники бренд самый били фееричный показ көрдүлэр. Вау! Изабелла Саша инники бренд круг инники хырттын. Өссө да кытаатын олох хайдан иһин, оҥорон иһин, өссө даҕаны таан дойду таһымнаах подиумнарга тахсаарын. Махтал. Махтал. Наһаа Угуйук. Көрдүбүт. Биһиги өссө аны угуй. Үттү кэлэн, йоо! Күндү көрөөччүлэр, биһи буоллаҕына, манна кэлэммит, передачаны уларытан эрэбит. Уонна хаһан диэн буолар, көрөргүт курдук. Ыытар бүгүн мени B-boy Форвин Иван Степанов. Уонна B-boy Дэн, Данил Нюргун Каратаев. Кини буоллаҕына, Алонсоларга брейк үҥкүлээбит Альеска үскэмигэр уонна бу хайдах туох хаарскада этэрэ кэпсээрэ. Илья Зуев эмиэ Алонсоларга эмиэ үҥкүүлээн көрдөрөн. Легендарный хаартыска. И И ола брейки кэллибит, онон билик көрдөрөстү. Go ladies, it's a living dream. Love life, live. Come play the game. Our world is free. Do what you want for free. Бile. The soul sonic force. Mr. Big Power. MC Glow, we emphasize the show. We got ego. Make this your night. Just live it right. In my day, as the people say, live it up. Shucks. So work or play, our world is free. Be what you be. Be. Бу курдук. Иван Степанов, Данил Кардаев, ай уол оҕолоро. Хантан эргичигнэн хайа олох Көрөн истен уҥа хаҥас Ана. Үтө киэннен. Передачаны уларыта хыстыбытте. Передача уларыта. Онна хаан дем болата да. Онна хаан боларын ахан өсө брейкердерге берен баран. Ата кыжык онна хаан ден девиста олорор жоңгу пахалаах хэгиди. Мелже ди Данил. Биһи бэйбит опсайынан үҥкүлдүрбүтүн хамсаларбын хөбүлүүп болла. Миниңи кэмҥэ киһи инник энергиятын тута сылдьарыгар диэ. Биһиэхэ брейк көмөлөһөр. Ону бу убайдар үлэргэ курдук аҕуон сылларга бэккэ брейги хаалаабыттара. Республикабытыгар. Хаан саҕалаабыт. Оны алтахлаха биһиги сааспыт 15. Ваа! Мин төрдүн хыласта. Ваа! Үҥкүлүү дьыллар. Бэйэмис тахында. Бэйэм бес астахында чаа. Биһиги алта. Түй дохор. О, кыхте. Оны биһи мээнэ кэлбэтэхпит манна. Дии, ону буоллаҕына. Астыгылла тэрээһиннээххит. А тэрээһин буолар, ону уолаттар манна бааллар. Төрөөбүт күннээх команда, ону ыгыраххайын дьаһаныбын. Мунаҕы сыл. Группа Көрсүөххэйиҥ, Феникс. баһаалыста. Команда Феникс. Феникс команда дохсу тыс тыһынан. Захар Тишкашин, Кирилл Борисенков, Нюргун Саркумов, онна Петр Тишкашин. Аха, бар бааллар манна. Батаҕат тэннэ, бапа плохоровтар манна урукутун сөп бу. Бу эһиги тугунан көлөнүнэн арахсаҕатта кыратык эһиги хайдахтаргыты ким диэн буоларый уонна уопсайынан тас саха сиригэр бу брейкданс хайдах хайдарый уонна хайдах арахсаҕатый? Салым ду. Мин булаана Йокус команда киһитэ буоламын. Билэбит. Китин чаһылларга брейкданса хайыннаран көрдөрөн билдэрэн. Элбэх баайдыгыт. Ол сэрбэх команда бутер. Том бу Даниил буоллаҕына аҕон сылардаах брекердэр представителлэрэ буолар. Биһиги биһиги билин бу бириэмэҕэ биһиги көмөлөһөбүт как ну советник диэбит курдук. Булабыт туох наатын чэ инне хүрэн көтөн көмөлөһөн Опсайынан бэйэлэрин дууһаларын ууран туран ааспыт сылтан эмискэ баар буола түһэннэр биһити үөрдэ көтө дьыллар. Данил, ааспыт сылтан дирди бу Иван хэп. Ол не холура хонсолорго үҥкүлээн үҥкүлээн бараҥыт үҥкүлээбэккэ сылдьан бараҥыт былырыын хайдан киирэн бардыгыт эбэтэр куруук үҥкүлүһү дьиэбиккит О, отон өйдүүбүн иккитинчи иккигэ үҥкүлээбитим кэнсиэргэ. Уонна бүттэ. Уонна уонна былырыын кэллим. Атын оннук Онно хаһан буллаа Күһүн Таһайын ол онно биһи командабыт сүүрбэ сылы буолбутара уна ааспыт сылга ол онно тиллэн кэлбиттэр биһи ми онно тиллэн командабытын чубаатык тэрээһин оҥоруппут бары брекердер мустан но этиэххэ наада уолаттар убайдар эмискэ бар буола түһэннэр республикабытыгар брейк диэни эмиэ хаҥа тыын киллэрэн биллэрэн диэби курдук сылдьаллар. Аҥардас миһинабар саха сиргэр бутаҕа буолу күһүрү уже Америкаҕа брекистер эриэннэр эппиттэрэ манна Америкаҕа брейк данстар эмиэ хоох ырытыһыы бара турар диэн ханнара Россияҕа хахайыгар тымныы хиргэн Руслан Ачировтыын видео оҥорбуттара дии били ДК Кулаковского иннигэр төрдүс маҕаһыын иннигэр видео чубай орукулар кэмнэрин курдук ону ол видео вирус курдук буолбута хэп оны сир дойду үрдүнэн Россия иһигэр маннык тэнийэн дьон бөҕө уһуктан диэби курдук ол Билигин кэпсэтии обсуждение бөҕө дии уже церковые Сөп, аны тура хассын туохха биир эмиэ тирээһин буолаары турар дии Феникс. Кэпсири? Батыл. Баатыллар буоллар туох помимо туохтан маннык спортивный маннык Чугас тутаҕыт. Спортивный туохтан ураты маннык бэйэбит культура бүтүн эмиэ тутаачаттаах. У нас син субкультура курдук бастаан хаятаҕа дии. Ол тойдобутун как хранители традиций именно оннук как брейкинг должен быть диэн оннук мероприятие оҥорорунабыт сөп. Ол онно бу оҕолору поддержкалаан он төс асыл оҕолорго да буолар и потом уже батлы 2 на 2 разных поколений ребят столкнем. То есть у нас есть ребята, которые уже давно танцуют, и новое поколение. И он бэбеле тон отбор хаяннар там в финале должно быть очень интересно. Вот так. Ону туох буоларый? Батлы будут. Батлы, круги. Ону тиийэбит холор көрөөччү тиийэн баран батлга хайдах олорор биле уу индизи олорор дуу биле маннык хайдах буоларый? Ровно ити көдөбүк. Обычно так и бывает. То бу иннинэ биле болуссаттарга им буолар этэ дии, холбура көҥүллүк хайын. То есть сейчас март как бы Блин, неудобно на улице танцевать. А, да? Шенегер бу. Хоох. Маны тиэнэ таатыбын де ол та өргүтүллэн биле хадара төннөн иһэрдэ диэн да. Чарата хайдах буолуохтааҕын биһи кылгас роликка көрүөххэ Бу буола турар баатыл. Бу төннөрү үҥкүү брейк. Концерт бодах Это это видео приглашение дии курдук туохха бэйбит аха бэйбит мероприятиебытыгар. Ханна буолар тетигити? Крышаға буолар А у нас будет приглашенный диджей из города Саратов. Один PW день. Мы обычно всегда танцоров зовем, но как команде уже 18 лет, уже все уже взрослые. В этот раз мы решили акцент сделать именно на музыку. Потому что музыка очень должно вдохновлять и вообще... Хастан буоларый? Хастан то бестен саҥалыахпыт. Бестен саҥалыахпыт. Бастаан оҕолор киисик только тулухаттар, и потом уже Кэмҥэ үҥкүлүү автопати потом друзья. командалары муспуттара. Үчө байт форматтаах, то есть урут үҥкүлүү дьүөт уолаттар, билин үҥкүлээбэттэр гынан баран кэлэн Ну, мы по-разному, ага. Олор маннык урук өйдүүн олох брейк диэн олох Республикаҕа наһаа элбэх этэ дии. Били хаачыкалар көрдөххүнэ ханна социальнай ситимнэргэ бу брейкти сылдьар итикини брейкер, бу брейкер, бары бибойдар тохтор. Аха билигин хайдаҕай? Бу Эрхан кэлэн ылан ааста дии. Итикини мен брейктир этени жахай Отон ол иһин этэбин дии урук оннук этэ билигин хайдаҕай? Төһө элбэх оҕо Мен мен туох, ну это мое мнение. Получилось так то, что с количества перешли на качество. Это не только у нас, а вообще, вообще по России и по всему миру. Ол иһин сейчас как от балды, ну просто киһи аҕыйаата, но все те, кто занимается, они уже полупрофессионально либо профессионально. Атын брейкер хайдах кайыри ырыаны истерді, бетер кини ырыаны истибекке маны көннөрү хамсаныгар ордук болҕомто. А кто сидит? Үҥкүү булла. Үҥкүү да? Именно. Хасын боголор бит эмиэ бар буоллар. Кыралар диэти бит хаста көлүнэ да? Сколько тебе лет? 8. 8. А как ты начал заниматься? Кто, кто у тебя тренер? Петр Николаевич. А, осколлах? Это я. Ага. Осколлахкан, да? Ага. Расскажи, Кири, там, где ты занимаешься, сколько? Как занимаешься, сколько вас? Нас много, блин. Блин, очень много. Иногда много, иногда мало. Спорт школой. Дюшиша. Блин. Нравится? Да, очень. А почему не футбол, не хоккей, а брейк-данс? Кто? Может, родители тебя или... Нет, я сам захотел. Да? Да. Ага. Можешь показать несколько вон, движений? Ага, или... Приемов. Как называют? Тохтем Или нельзя, да? А, нет, почему мы же разминались полчаса как бы ради этого. Ону мин санаабар били биреме биден хаалын сөптемиске. Ону бу уолачалыха уолаттар олороллар. Ха? Бу, например, Захара кэпсиэккэһин буолла ди Петя Петя брата. Ону бу Феникс опсайынан милиңи тургунан да кэмники бу хылдарга республикага брейк команда быһытынан бар да бар булла. Нарынны хайыр ха кэпсиир көддөрө то опсайынан тэрээһиннер оҥоро. А то үҥкүлээн көрдөрөн кэбиһэххин. Хайыкка көрдөрүөххэ билигин кеттин. С молодого поколения, да? Ага, а потом... Нет, хотя нет. Бастан эгиттен халлар. Бу Феникстер үҥкүлүөхтэр. Феникстертан. Турдубут. Ага. Эдердерин күлэхтэр. Ага. Stand up, please. Начнем, начнем. Ой, хада хамсаданлар эна тигинде. Мен хатыбын аска Данил берип бите хан. Ровно. А, мандык те. Кыргыттар хада ханаллар иманна, Петр. А, Петр. Так. Ну, Сенен барда. Атын жанын күлүтүрдан. Ой, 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 ой. Э, мандык кына турабыт. Мандык кына да. Кых-кых. Kerem kim? Bitti de. Паста беребит бүттү. Махтал. Феникского университета. 18 лет, 21 марта в крыше. Олохпор бидде маны хаһан уон час болар хаһан бидде хаһан угуйук тиллери диэн атым. Эн хатанар эбитэ. Те Петрден ыйды мин ханавар билигин бу кыры уолчаны көрөман элбэх төрөппүтүн тэргээп болохтаах. Ханна жарыктырый? Ханна жарыктырый хайдах уонна хайдах неделя хастайын деп. Неделя хастайын. Потом, помимо того, то, что я занимаюсь брейкингом, я еще являюсь тренером по спортивной гимнастике, и мы это совмещаем, короче. И вот молодое поколение, вот как Киря, ну их много, там и разных, вот, вот Гриша тоже мы учим. Примерно такого возраста был, когда он пришел ко мне на занятия. Вот, и так вот развиваемся в ДЮСШ один. Сүбэлэ хас саастарыттан жарыктанар хаамай үчүгэй? То с шести, с шести, шести, семи лет, да. Хойутаабыт киһи он алтыттан? Нет, там уже порог любой. Все любой. Как, когда угодно. Мен жарыктамаппын да, Сардана. Хаһан да хойутуубатах. Хаһан бар жертен хаплин Кэлэр, хасын кэлэрин, оннуттан дальше тарыхып по. Көрүөхпүт, аха. Биһи хайыхпыт, хайыхпыт тиийэхпит, оны көрүөхпүт дии. Ото биһи кыйлахпыт этин киһиэхэ берибиттеригинен биһиги кыйлахпыт ким диэн боллай? Анна Варламова. Хэп телеграмга хеха хуруйохпут. Ардалибит Анна эн Snow Voice бөлөккөр концертге бараган. Икитинче 16 халака хөрбө төрдүс октябрга төрттөбүттер, онно буллагына чырайыт, билен турар Өлөхмага чара көлгө көл аттынан Иркутскай, онна Дьокуускай границатыгар хайыр, онтон булай көрегей. Хәтте кутуяхта хата. Ага, сөп, битте мактал. Она хамай карта торах тенете. Баргытыгар эйэхэ мактанабыт күндү доҕоттор хастыҥы тирээҥи түрүк таһымҥа астын. Уа, таачыгэй. Аташын. О, махта мана сайманга бер. Э, мандык те. Битигер үтүө астык өрөбүллэри баҕарабыт. Уа, таачыгэй.